eki obaire opuripeyaringire na nawe oku obaire oyetebeekaniise nikwo kyaba nainga kyabura? Yaa kyabonera buzima. Twareeba waasituura Mwijukye Francis Honarebo na Honarebo wa Kashari, amaani ago ogaihire hi goona ag'okusituura nka Honarebo MP? N'embabazi. Nohurira wabonera amaraka wawanyewa. Erizooba n'ebyawe byona nabikukwatsa Yesu obibuke amagara gangye n'amaka gangye n'emirimo yangye Yesu obitegyekye Oyikureho enyigi z'emigisha yangye kandi ngyendere omu mihanda yaawe yoona Ompe obukuumi hamwe na n'obumanzi Natandika kubara enkumu kandi ayehurikiriire. Naayebuuza barya ki kandi wakora Erizooba nabikukwasa Yesu obibuke amagara gangye n'amagara gangye n'emirimo yangye Yesu obitegyekye. kwija mwebare kwija kunyoreka rukundo I'm so humbled mbwenu nibwe twatandika gambira mutayi wawe oti twakatandika hallelujah yes. Orikutureeba Mukiga TV, Western Media TV, Nkore Media TV, Nyeta ZJ Celeb Wambara. Eshaaha egi twaba turi aha show ya Norah Nankunda hanu ya Ajo. Noyehurira ota egi eshaaha? Tinyine nshonga. Byagyenda bita? Byagyenda gye. Webare kupafominga. N'embabazi. Ori live aha TV zoona nk'oku naazi mentioninga Mukiga TV, Western Media, Nkore Media, ni bigambo ki ebi oine kugambira abantu? Nintwara omugisha gw'okusiima abantu boona abampagira, Ruhanga abampeere omugisha, abampiire sente zanyu, Ruhanga abampeere omugisha kandi abankundire, abakorere ebi mukwetenga. Iwe nkaiwe kurugiirira eki obaire opuripeyaringire na nawe oku obaire oyetebeekaniise, nikwo kyaba nainga kyabura? Kyabonera buzima. Twareeba waasitura Mwijukye Francis Honarebo na Honarebo Wakashaari, amaani ago ogaihire hi goona ag'okusitura nka Honarebo? N'embabazi. So otwire oine enkoregana nabo oba? Ni banywani bangye. Haine noomanya baingi abeshongozi ku bakuheza kukora shows nk'ezi zaaba success, bakiheza ku araabe naakorera embaga emitwaro ataano agira ati kurugiirira eki naakora ndimu ninkwongyezamu ahakuba value yaayeyongyera. Tu expectinge ki omuri Norah after this show? Aah I just remain the same ebeeyi ei orikumanyiramu niyo ndikwija kugumizamu tinkukira kukunda kuremeraho abantu bangye. Nitureeba waruha munonga. Ni bigambo ki ebi waakubaasa kugambira omuhagizi waawe so far? Abahagizi bangye nimbasiima ntaine bugarukiro mwebare okumpagira kandi ninshaba ngu mugume nimumpagira. Ekikuru n'okunforowinga ahari Nankunda Norah Official Channel. Music yangye yoona nimuba nimugishangaho aho. Abeshongozi abakubeeraho bo nobagambira ki? Nimbasiima abeshongozi boona abaija bakambeeraho, Ruhanga abampeere omugisha. Nikyoreka ngu enkoregana ya gospel artists eriho ninga nekibura? Eriho buzima teine nshonga. Hallelujah! Ninyongyera kubashemererwa nti mwebare kwija. Tinakubaire ndi nyowe, kwonka ahabw'embabazi za Ruhanga, mazima ndi eki ndi ahabw'eki. Ekyeshongoro eki twaza kuramya tikyangye kwonka ninkikunda. Nikimpiisa omugisha. Noobaasa kuba naiwe nooheebwa omugisha ahabw'ekyeshongoro ekyo. Ninshaba ngu turamye hamwe omu kyeshongoro ekyo, omu iziina rya Yesu. Niinyenda ngu turamye hamwe omuri eki kyeshongoro. Tunuulira ensi gye watonda Hey! Waliwo byendaba nenebuuza oba wabikora otya amagezi n'okutegeera oli wala nnyo okuba abantu ne mu bigambo byemmanyi nze mbuliddwamu ekiyinza kunyonyola oli Katonda. Let's worship together. Hey, hey. Oli Katonda. Oli Katonda, Oli Katonda, Oli Katonda, weewuunyisa. Entunuulira by'okoze obulamu bwange ne neewuunya okwagala n'ekisa nabisibisangira teri mwana wa muntu ayinza kukola by'okoze. Shereketa, kulukuta ninga halikaleba. Nyine amaani, noza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani, noza kukakasa ngu nyine amaani.